Guten Tag, Чӑваш Ен! Нимӗҫ чӗлхипе чӗвӗл-чӗвӗл калаҫрӗҫ Германи ҫӗршывӗнчен килнӗ хӑнасемпе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем. Шупашкарта ҫулсерен йӗркелекен Германин Чӑваш Енри кунӗсем уҫӑлчӗҫ. Германин Чӑваш Енри кунӗсене чӑвашпа нимӗҫ халӑхӗн туслӑ ҫыхӑнӑвне аталантарма тата ҫирӗплетме йӗркелесе янӑ. Уява уҫнӑ май нимӗҫсен пирӗн ҫӗршыври посольствӑсенчен килнӗ Фостер госпожа республикӑри шкул ачисен хушшинче нимӗҫ чӗлхипе иртнӗ олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗ. Икӗ чӗлхе – икӗ ӑс. Ют чӗлхе пӗлни пурнӑҫра яланах кирлӗ, терӗ Фостер. Вӗрентекенсем вара хӑйсен вӗренекенӗсем пысӑк ӳсӗмсем тунӑшӑн савӑнчӗҫ. Ман ученица Вера ятлӑ. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ, сӑпай хӗрача. Уроксене нихҫан та хатӗрленмесӗр килсе курман. Вера илӗмрен и английский вӗренесшӗн, акӑлчан чӗлхине те. Вӑл манран примерно нумай илет тӗслӗх. Эпӗ виҫӗ чӗлхе пӗлетӗп: английский, французский, немецкий. Ҫавӑнпа та Вера виҫӗ чӗлхе вӗренме хатӗрленет. Ҫавӑн пекех нимӗҫ чӗлхипе хатӗрленӗ видеороликсен конкурсӗнче те ачасем ӑслӑ та пултаруллӑ пулни курӑнать. Нимӗҫлерен чӑвашла сӑвӑсене куҫаракансем хушшинче вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл пулман. Пӗри тепринчен маттуртарах иккен. Германин Чӑваш Енри кунӗсем фестиваль программи пысӑк та пуян. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Берлинта пурӑнакан Ирина Галенкова фотограф-документалистӑн «Берлин ылмашӗсем хули» ятпа йӗркеленӗ фотокурав уҫӑлӗ. Ун хыҫҫӑн опера ӳнерӗнчи паллӑ ӑста, дирижер, поэт, драматург Рихард Вагнер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа концерт-лекци иртӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Салют культура керменӗнче республикӑри ачасем куракансене нимӗҫ чӗлхипе лартнӑ спектакльпе савӑнтарӗҫ. Ҫавӑн пекех нимӗҫ кинофестивалӗ халӑха ҫӗнӗ киносем кӑтартӗ. Кӑҫалхипе улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Енре Германи кунӗсем фестиваль иртет. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Германи ҫӗршывӗн политика, бизнес, вӗрентӳ, культура, искусство шайӗнчи ӗҫсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Вӑл октябрь 27-мӗшченех иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.